Oh, masih ada perguruannya. Ada apaan, Bang? Ah, no, no, lu kagak lihat tuh. Ono udah ngeluarin bibit-bibit baru. Perguruan Macan Ompong. Oh, itu sih muridnya si Kosim. Semenjak babenya meninggal, anak buahnya nerusin, Bang. Anak buahnya apa si Kosim? Lu ngomong yang jelas. Iya, Bang. Si Kosim yang nerusin, anaknya Babe Jali. Ini nggak bisa didiemin, PE. Gua mau acak-acak tuh perguruannya. Waduh, Bang, jangan dah, Bang, jangan, Bang. Si Kosim ilmunya tinggi bener. Ah, setinggi apa itu si Kosim sih? Jangan takut, ayo kita jalan. Berangkat. Jangan, Bang. Ah, jangan takut. Saya takut, Bang. Ada gue. Bang, saya takut, Bang. Jangan, Bang. Lanjut. Bang. Saya takut, Bang. Jangan. Baru tiga. Baru tiga. Bagus, bagus. Bagus, bagus. Masih ada perguruan si Macan Ompong ini ya. Mana si Kosim? Ma, Bang. Abang ini siapa ya? Belum kenal dia sama gua. Lu tahu nggak gua? Kasih tahu dia. Asal lu tahu ya. Ini Mat Godek. Penguasa wilayah sini. Mat Godek. Pantes dia ngomongnya godek-godek gitu. Dia ngeledek gua anak kecil ini. Ah, lu ngeledek bos gua lu. Jangan, jangan, jangan dilawan. Bocah kecil dia. Biarin aja. Bosnya aja nanti kita lawan. Dia marah. Emang bener abang mau godek-godek mulu. Ya guru, maafin aja ya. Bang, kalau abang mau nyari Bang Kosim, lain waktu aja. Gua bukan nyari si Kosim. Gua mau lu bubarin nih perguruan ini. Dibubarin, Bang. Kita pada pengen belajar silat di mana? Tahu nih bang. Iya nih. Bukan urusan gua. Udah belajar sono lu di pasar. Iya, lu ngapain sih belajar di sini? Mending lu belajar di pasar deh. Bang, maaf nih bang ya. Kalau di pasar mah tempat belanja. Masa buat silat sih? Nih anak ada aja jawaban lu. Udah, lu bubarin aja nih perguruan ini. Pi, bubarin. Bos. Jangan, Bang, jangan, Bang. Bang, Bang, Jangan, lu apain perguruan gua? Pi, siapa itu? Itu, Bang. Bang Kosim itu. Itu, Bang, yang namanya Kosim. Oh, lu yang namanya si Kosim. Bang Kosim, Bang Kosim. Udah, ayo kita Bang Kosim, tenang. Iya, gue si Kosim. Apain lu ngacak-ngacak perguruan babe gua? Lu, Sim, baru pulang lu. Udah, lu nggak usah basa-basi sama gua. Siapa tuh yang lu bawa aki-aki tua? Waduh, gua dikatain tua, Pi. Emang abang udah tua sebenarnya. Lu ntar gua habisin lu. Kalau mau beli tahu, beli di Tanah Abang. Kalau boleh tahu siapa nama Abang? Waduh, belum tahu dia. Nama gua Mat Godeng. Bang, leher abang aja kayak engsel udah mau copot. Pakai bubarin perguruan ayo. Ah, gua kagak mau tahu. Bubarin nih perguruan macan ompong lo. Bang, yuk bang, yuk. Bang Kosim ilmunya lebih tinggi dari abang. Yuk. Ah, lu takut Pi sama si Kosim? Bukan takut bang, itu bang ngeri. Ah, samanya lo. Waduh, dia maju. Gimana Pi? Saya bilang bang, Ah, Kosim kagak takut sama siapa aja. Bang, ini yang terakhir buat abang. Kalau masih begini juga, ayo pincangin kaki abang. Pi, kaki gua mau dipincangin sama dia. Sim, di sini tuh gua bukan membubarin perguruan lu. Gua mau pengen belajar silat sama lu. Ah, kagak salah bang. Abang mau belajar silat. Iya, Sim. Sumpah, gua mau belajar silat sama lu. Gua mau pengen pinter.